Kwa masyĩtwa nĩtawa Simon Masila, numĩte nthĩnĩ wa Kĩtie, nthĩnĩ wa Mwala Sub County, Machakos County. Ndiri ndineena nũndũ wa youth. Youth nĩyĩsyaisye na yoona mũndũ ũla ũtonya ũtumya thĩnanĩ. Nũndũ ithyĩ youth takyongie, talika mĩandaratinĩ, talika nthĩnĩ wa ũkĩ. Nũndũ nĩtakosie mũtongoi ũla ũtonya ũtwonia kyeni. Na nthĩnĩ wa Masakũ, na ithyĩ andũ ma Masakũ, na ithyĩ youth, nĩtĩsyaisye na toona kana mũndũ ũla ũuna youth na ũtũtethya nĩ Nzioka Waita, ena Madam Suluhu. Kwoou matukũ 8 mwai wa 9, mũndũ w'onthe wa Masakũ eamũka kwakya ku akũnĩe Nzioka na Waita nũndũ nĩmo tosha. Na mũno mũno nĩneena na andũ ma youth ndimea kana mũndũ ũla wĩna agenda na wĩna ene agenda itonya ũtethya youth ti ũngĩ, ĩndĩ no Nzioka Waita ena Suluhu. Waita, gavana Masakũ, Waita na Suluhu nĩmavika.